Maar dat weet ik. Þessi leikur. Þessi leikur. 0-0 í hálfleik, fjörðu og fyrir hálfleikur samt. En ja, þið komist verðskuldað yfir í fljótlega í seinni hálfleik. Já, ég sammála því. Þannig að mættum bara sterkur leik. Og koma að gefa mústuverkjum inn virðingu. Og bara fara full í þetta og komast bara að vera 50-50 leikur. Svona byggar leikur og okkar heimavelli og KF Park. Við erum góðir hérna. Tölum við að breytingar á framleiðinu, sjö breytingar held ég sem ég taldi fyrir þennan leik, voru þeir ekkert að bera neina virðingu fyrir ykkur? Það er spurning, en ég meina þeir fengu það bara í bakið. Mm-hmm. En hérna, eins og ég segi, þá hérna, já, okkar fannst bara 50-50 leikur fyrir fram og að lokum að vönduði hérna upp sem sjöfum við var. Slæmt að fá, já, jöfnur marki svona, já, ekkert virkilega súrt. Og hvað bolti var farin inn út af, bara nokkur sekundum áður. Og hérna, ég veit ekki, missi svolítið hausinn bara í nokkur sekundur. Og brutum á okkur á öllum stað og hérna, orrið náttúrulega með frábæna fót og bara hlaðan hérna yfir vegginn. Hvað viltu sjá næst? Úff, ég náttúrulega víkingur að upplagi og þeir eru hött á morgun held ég og verð ekki draumur að mæta stóra bróður á víkingsvellinum. Já, þeir hljóta að klára þann leik. Ja, jú, ja, svona, segjum það. Takk fyrir það.